Mudia ne. Where Mudia wait. Una hear one thing. First time when I dey hear this kind thing. Oka oni wa ya ona mi na kina. David no da we bori ono Osaloba mana unu una wu were gbe Igosa de da we mi no ki. Ebe ni mu yeru ni since last year, Omaladia. Iye gwali wina. Osaloba mari wuna me. Iye gbe to mata. Osaloba mari wuna me. Uno yezu je. David, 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 no Osaloba no mana unu na. Ebe nu mu yeru ni last year, wa Maladia bi. Omaladia de wina. Oma veri wina nu emi eva ni. Emi eva Osaloba mana unu na so na gugu go Osaloba. Okay, now uno yezu je. Iri 39 years. Uno mo ebie. Okpa me ibi okpa. Okay. Ke no mo mo. Ke ne mo mo. Oma ro sister. Adame yo. Oma ro ne mo mo. Adame yo. E mo mo. E me be. E mo wa. E me wina. Oro oro we bona. Ku we ko wani de no ma se. Honore Nigeria passport. Oma na eme. Adove dion we. Oma ni mekana. Iya ni mekana. E okpa eva. Odien we. E mo do. E mo mo. E me wina. E mo wa. Ku we ko wani de no ma se nu na vie. Osaloba mana we nu ebukpo no we nu ebukpo no de. Emi ro ni me no Osaloba for how many years? No marry any me. Uwe debe me, uwe debe me faith. E o ku we ko ma ne ne mo mo ye ye bo. Ku we ke e la re Osaloba e for someone no ma love Osaloba. O no ma go o me ti ya ge bo gbo e bo avi onu e. Won wa gugu go sa. So emi no ma mo eti nya. Uga gele e wo Osaloba we gele ga we gele emi na ya, uma emi na ya go sa e. Ukpa emi na ya go sa e, uga eta gugu gera. Osaloba is just like your own father no be be we. We unu ema no e ne mo ta wi jo re, we nu we bless him and say, "Ovi we bo." We jo ya bia. E na me ke we ni me bia. Wo se me me stop Osaloba na ga. So we no wa, we no we, we no wa on sa, o wa gwa be ya na na. Ebe no re ri nu. Mommy, mommy, egbe wo le. Egbe wo ya tama we di we ni ya go Osaloba e. Oh my, we relax. We relax na. Do mana we fasting, we relax. E me tamu we na. Iwe nu relax. Ahonu ma jo do bo we relax. E neru. Wo we relax. E neru. E we relax. Abe ma no ge we ni be ya ta mi ya gugu go Osaloba. We re gberi e gogo. Ya ta mi ma ni ge we gugu go Osaloba. Wu we we re ne gugu je church. Ya ta mi ya. We i go Osaloba wa e we re. Osaloba we na fo so mo ro pa gi yen. E i go Osaloba sisi ume jaji. Uma ume patience. A patience all work with jaji. Wa neru ame patience. E me tana na iwe nu we ineru. He say he no want serve God again. Go serve wetin you want. He said because he put the paper for renew last year, he no come out. He no get work. You no better pass who no get child, who no get paper, who no get work. Malo, you see how some people dey ungrateful. My husband wey sit down here, do you know how many times they reject am for paper before God come answer him prayer? Omame pray for more than how many years? He never cry one day. He go even pay lawyer money, they go say no. He go do dry fasting. Where we dry fasting there? For 7 days, you no drink water. But you go wait. My husband pray for more than 15 years. You see how some people dey ungrateful, my love. Well, relax. Hey, guy, as you say you no dey serve, I don cut her phone. I don cut her phone. Make e forget, make e no serve God again. I no dey force person to serve God. Hey, go Osaloba. Ya, ema no be get anywhere. Look at here, honoring you know. She don get paper, na renew o. Say she no get work. But you no get work, you no dey hospital. You get a charge. Oh, some people dey ungrateful, sha. Ah, no wonder what Osaloba dey vex. You get pikin. Your pikin no dey hospital. You no dey hospital. Honorary renew, they never renew for you. Honorary renew. Coronavirus dey. Na e own paper. Many documents dey delay now. It's not like before. Before, wa ya renew ebe, egbe say 3 months, a renew. Now, o igbera 1 year. Because if you go the office, many people, many workers, they drop, they no wan work again. Some dey fear coronavirus. So when our more sister, you get pikin, your pikin dey okay. You no dey sick. Just because say your renew never come, you say you no wan serve God again. You know how many people don ask me, say, "Yore, where is your God wey you dey serve? Why your God never bless your womb?" But I still tell them, say, "Don't worry. One day, one day, my God go prove you wrong." Again, now, I want to go say yes, no, say any wrong, man, say any prayer, man, say. You know, appreciate, I'm appreciate Osalobua. Apa wetin we appreciate Osalobua, if you know we, if you know we, if you, even we mase obiri no. Even we mase obiri, eh, no. Eva soro eme be. Omo pa no me ebe side, you know. Do mana ena no we. Eva soro 20 years we bo eme be, eme wina. Oma vie. Oye ka Osalobua go sabaga we. Osalobua ga we. Ya ema ya no ewe do sanu we ga. Uwa mwe Bible nyaun. Ebo ma mie, owa ma mie, iwina ma mie, owe ni ya worry. Osalobua ni ega. Oga we ni oga segi ye. Eri Christian ya gwa. Uwa do laja do tame di owo di wugu gosa. Ei gosa loba ya gesu. Esu awe nu e. Esu awe nu e. Hello. Ei gosa loba. Do watch me. We wa e we wa me Bible we wa ya fie fo. Okay? Ei gosa loba. Ka mo Osalobua we. O money no ri enu ni we no we do mi e we. Cause umaji go joy. We no do mi e wo money. You know ya tama e. We mi ya no wa vio, we no wa do vio. Wugu guy. Tama e ri o. Hello. Mami, yere ọpẹ. Eh, o sa ti we. O sa ti we je wa tọpẹ lamogun. Eh, o sa ti we, mama. Eh, me mo bo ti e, me mo bo ti e je mi ne get na wa tama short, eh. You may understand. Because Eh, frustration logo, eh. Very ungrateful human being. Oh, wa disturb, eh. Ije. So wa disturb, eh. How can you wear who go Salobo wa vie? And the main hall, I want to be a go Salobo. Salobo. Malova, they hear this thing. I think say na joke, oh. FaceTime. Hey. You don't even remember. You see the light of today. Do you know how many people will not see the light of today? Hey, my Lord. Because me my he gbo na de that me wori opa ila da we ye ki go sa. I spent almost 9 years in this country, 8 or 9 years before I get my paper. 8 or 9 years before I get my documents. The same thing with me, I no quick get my paper. Even though when I get my paper, I put am for 3, 4 months, it never come out. I say, God, may you help me. I know the kind of way I suffer. I say, God, may you help me. I can never leave you, God, to go and serve my God. This girl is possessing. Up is possessing. No be possess, na frustration. Eh, possess, eh, frustration, no, eh, possess. Iji. Saloba no forgive you well. Saloba no forgive you. Eh, why come Saloba we no forgive you well? Eh, kinu wa do do na ede ma we no forgive you well. Oh, my mama, we no forgive you well. We no forgive you well. The time when my husband never get paper, eh? If I want go do paper, he go do fasting for me. He no get to, he no even care. He go do fasting and prayer for me, go support me. Now through my husband, now I tell no say that they do dry fasting. All the bame with dry fasting. Eh, mokpa, many people wey dey back for prayer. Agabe Tamagwa, I don't get my paper, I go follow you rejoice. For more than 15 years, I marry Bene. But when God want to bless her, everything together between 1 year. Everything. Ebe na ladian. Imoto 30 something K na dey buy. Working, isinwi na no kwa na dey buy. Ugbe so ya ne runi me gbe bona be kuoma. But we be be wa ne runi me. Ona we 7 day dry fasting. The next day, man, I hear prophet too, and I reject it. Ona we man, I hear Benny G on Bonnie, area by Maggie say, but I reject it. Ina we e upon no dry fasting we wa be u. Awe papa we dry fasting be ya so ma bo. He still keep on waiting for God. E no reach 1 month. Now they give am document another place. Oma ye give up. Oma ye like fasting and prayer. If you dey serve God, they no dey give up. Whether good or bad. The Bible will talk say any disappointment is a blessing. You think say na joke? No be joke. How many people dey tell me say, "Yoro, you dey wish people congratulations, happy marriage. You no go marry." I say, "Mona, no worry. No worry. Where there is life, oh, there is hope." The most important thing, I have a peace. I have a life. Everything will possible for front. No person wey die, no dey get hope. Person wey dey bury today, no dey get hope. They no give you 1 year. Some people dey here, they go say 3 years. Iya ya mebe ye renew. 3 years. Okay, doladia. You get one wey receive passport 6 years. You say you no want, no serve God again. Ya gebo, ya deba ya ni gebo. Wa mo e bi ya si ni gbuwa. Wa yukmono ba yukmono ekwe. Adeba ya ni gebo. This kind person, a devil go just deceive am. No well, I get juju wey wan do. Some people even get paper, they die. Give am paper today, the next day die. I know many people wey me know, they give am paper, e no reach 1 week, e die. Some people get paper, they get job, they get car, they get house, they still die. But you dey alive. That child wey you born, if you want buy am for market, do you know how much you go spend? God don bless you with a child. Instead of you to thank God, umana mi, umana mi when be fabrica ka awe chorotine. Ka awe chorotine. No wala jabdo we iwe na we fasting. Okpenu ke neru, inokpa nokpa. Where is the neru? Where neru? Una umana, uka believe Osalobua, or we, or ye be we nu. Okay? For me, you can't see when that way when you go along some born again neru. Everybody that believe, all things are possible to him that believe. Not only believe you need. He say anybody that believe, all things are possible to him who believe in God. If you don't believe, as you If you not believe, it can never work for you. It can never work. Emi na ya give me, di me believe me apa yo dosa rinena. Ipa odosa mi awuji. Trust in God. You never Eto ne ku ibe to no for okay eti separate. Uwu ima eda awu nego saloba bo me ma betu wo ke eti di emo saloba ni monure. Egwe na ba beta. Ame bi obo ni, ame bi anybody. No do deceive me. Ibie o, ima bie o, ima re o, ima we marriage o, osa ya ga ni bi o. Osaloba ya ga ni bi o. Hello, God bless you. Mommy, I talk my mommy. Osa eti we. Mommy, me no know you when no video. Baby. I bet you are beer. Ẹ worry. Èmi rọ pa ẹ̀sùn nu da wọ̀ wọ́n. Uga wọn mẹ́nà bẹ̀ tí Jésù Kristi nọ mẹ́wàá fẹ́ kò wẹ́ ga fure. Ẹ kò wẹ́ ga fure. Uga wọn mẹ́nà kèmí kèmí nẹ́gí mánu rọ wẹ̀ kó. Ọga yọ ekwa. Amẹ́nà ga kì í ságí Jésù jọ wẹ̀ gbé. Amẹ́nà ga kì í gbé rámi Jésù jọ wẹ̀ gbé. Uga wọn mẹ́nà ga kàwé bá kò nọ bí ẹ mọ̀mọ́ mi hu. Uga wọn mẹ́nà uga yọ gọ̀gọ̀ wé mi kpò. Uga wọn mẹ́nà uga wé mi kpò bò wà wẹ̀. Bẹ̀ tí Jésù Kristi nọ mẹ́wàá fa. Uga wọn mẹ́nà okpe anọ kọ nọ wẹ́nu wẹ́ lò dáwọ́ yẹn bí uga lìyé kí yẹn bí ẹ. Amen. Go. Remain blessed. Uri ebo ya weko we o. Okay, mommy, what's it? Many people no lele mekia. They don't share testimony. Ya we ma ne ya we. Osaloba no wa ga. Ere abe ta emi me. Baba unu ma no ewe video jo mo we. Osaloba no ga eri omo nu e. Ijere mi yen neru ne ma ya ha ma. Bo se ma na na ne gbe. Wa ma ve na e tale ni wa ma mi e. Ime ye do bo mo Jesus Christ. Igbe da ri agbon wa ri abe uwe ku iji me mi ake sun a preach. Emi ake sun a gosa. Da ri agbon wa ri abe. Eni me na kien, me na lele kale ludo nene ke dori edagbo me no sa. What God cannot do, it does not exist. If you don't have faith, my prayer point can never work for you. Prayer point work by faith. Have patience. Have patience. Somebody miscarriage five times with prayer now. She cried to me, say, "Mommy Yore, igba isen why he miscarriage." Egbe woman. Somebody give me your number. I said, "Do you believe in God?" He said, "Yes." Not before mouth o, inside your heart. He said, "Yes." I said, "I give you this prayer point. Before the ending of this year, you will hear a baby in your home." He said, "Just like that?" I said, "Yeah, you no go pay 1 naira, but if you get anything, say you want come give, after we don have your baby, you can bring her." He said, "Mommy Yore, are you sure? If God really do one for me, I will pay 500 euro." I burst laugh. I said, "Is there anything hard for God to do?" He said, "No." "Is there anything hard for Jesus to do?" He said, "No." I said, "Go and do my prayer points." E no reach 1 month, she call me, say she get belle. I said, "This belle, dey take anointing oil and salt, dey rub your belle. You will never miscarriage. Whether the devil like it or not, you will never, never miscarriage." He said, "Amen, mommy." She don born. She give her testimony 2 weeks ago. She don born. What are you people saying? So I am going to my appointment. God will bless you all. God will make a way for you. God bless you. Shall be well with everybody. So for those who go call me, I no carry my phone. Call me later, okay? Or you call me, no, call me later. I want play music for car. We go see around 8 o'clock in the evening. One love, my people. Bye.